Aled. Dim problem. Gadewch i ni fynd i'w chwilio. Ble gallai fod? Dasha, dwi wedi ffeindio'r bêl. Aled, edrych yno, jyst. O, daflwyd Dafydd Lw. Ydy o'n gar? Gadewch i ni edrych arno. O, daflwyd Dafydd Lw. Dwi'n meddwl mai car lit neu PL ydy o. Iau, ond mae'n edrych mor rhydlyd â hen. Gadewch i ni drwsio'r car yma a rhoi bywyd newydd iddo. Gadewch i ni ei adfer a rhoi bywyd iddo. Aled, mae'r rhaff wedi glymu. Nawr gallwch ei symud. Tîm gwych. Amser i newid y car nawr. Ie, dim ond ychydig yn ôl, fel na. Dal ati. Syml, syml. Rydych chi'n gallu gwneud hyn. Dim ond ychydig yn fwy. Ydych chi'n barod? Ie. Dafydd Dafydd Lw, mae'n chwedl glasurol go iawn. Sut mae o? Sut mae o? Ond mae mor hen. Hoffem adfer y car yma. Ie, ewythr. Allwch chi ein helpu ni os gwelwch yn dda? Wrth gwrs, bydd fel newydd. Mae'n amser golchi'r car yma. Gadewch i ni roi splash da i'r car. Dasha. Amser i roi golch da i'r car. Ewythr, allai drio os gwelwch yn dda. Dwi'n meddwl ein bod ni wedi gorffen. Golchi'r car wedi wneud. Mae'n amser troi'n weithwyr gwasanaeth ceir go iawn, Aled. Nawr rydym ni'n siarad. Dasha, Aled, nesaf mae angen i ni ddadosod rhannau'r car. Iawn, ewythr. Gadewch i ni wneud hynny. Yn gyntaf, rydym ni'n tynnu'r drysau. Rydym ni wedi dadosod rhannau'r car yn llwyddiannus, Aled. Wedi wneud. Nawr mae angen i ni dynnu'r injan o'r car. Wrth gwrs, Aled, ai mae'n rhaid i ni. Ewythr, mae angen eich help arnom. Mae angen mwy o bŵer arnom, hogiau. Mae'r injan yn drwm iawn. Ewch, ewch, i fyny, i fyny, i fyny. Mwy, mwy. Mae'r injan wedi gorchuddio â baw. Mae angen i ni ei lanhau. Ewythr, gadewch i ni roi sglein da arno nawr. Tynnwch yr Mae'r injan wedi'i wneud. Y cam nesaf yw weldio. Nid yw weldio yn degan. Dylai gael ei wneud gan oedolion. Gwaith da! Y cam nesaf yw sgleinio. Cofiwch bob amser, mae diogelwch yn dod yn gyntaf. Mae sgleinio wedi'i wneud. Mae sgleinio wedi'i wneud. Dasha, nesaf rydyn ni'n mynd i beintio'r car. Gadewch i ni wneud hynny, Aled. Mae'n amser i'ch car ddisgleirio gyda lliwiau newydd. Nawr, mae angen i ni newid y lliw i goch. Gwaith ardderchog. Amser i roi'r olwynion yn ôl. Gadewch i ni roi sbwylwr newydd yn ôl. Amser i roi'r drysau yn ôl. Gwaith tîm wych! Mae'n disgleirio'n wych. Nawr amser i roi'r injan yn ôl yn y car. Wedi'i wneud. Ai! Diolch i chi gys am fy adfer a rhoi bywyd newydd i mi. Mae adfer yn ffordd hwyliog a chreadigol. I ddod â rhywbeth hen yn ôl yn fyw. Ac mae pob tegan yn haeddu ail gyfle. Ac rydych chi'n haeddu taith anhygoel, gys. Beth yw'r sŵn yna? Mae angen i ni ei stopio. Wyt ti'n iawn, Aled? Steffi, allwch chi ddychmygu, roeddwn i'n meddwl bod robot enfawr yn ymosod arnoch chi. Dim ond fi a fy nhyrg Batman newydd, nid yw bwystfilod yn real, Aled. Big Bat. Beth yw hynny? A, fe wnaethoch chi fy nychryn. Asha, roeddwn i'n meddwl bod bwystfilod yn ymosod arnoch chi. Rydych chi mor ddoniol. Dewch i chwarae gyda mi, Aled. Ydych chi'n clywed hynny? O, beth yw hyn? Ah! Helpwch! Na, mae angen i ni fod yn ddewr. He, dim ond teganau. Ble aeth y dinos? Aled, wyt ti'n iawn? Tyrd yma, gad i ni chwarae gyda'n gilydd. Gwelais fwystfilod brawychus sy'n ymosod yma. Ble maen nhw? Aled, dywedais wrthych, nid yw bwystfilod yn bodoli. Beth yw'r sŵn yna? Ewch i ffwrdd, ewch i ffwrdd, ie. He, dim bwystfilod. O, hei, Aled, a allech chi fy helpu i lanhau? Yi, Ieuan gallaf. Ond ble mae'r ysbryd? Aled, nid yw ysbrydion yn bodoli, ond mae'r llwch yn bodoli. Gadewch i ni dacluso. Wedi wneud. Ian, a allwn ni chwarae gyda'n gilydd nawr? Iau, wrth gwrs, gwnaethoch chi waith gwych, gadewch i ni chwarae. Waith da! Beth yw'r sŵn yna? Beth yw hyn? Na, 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 na. Mae hyn mor frawychus. Na, mae'n rhaid i ni fod yn ddewr. Beth sy'n digwydd? Hei, Aled, tyrd i ymuno â'n parti te? Iawn. Beth yw'r sŵn yna? Mae hyn mor frawychus. Mae angen i mi wynebu fy ofnau. Tyrd i ymuno â fi. Iawn. Dad, rwy'n meddwl mai anghenfil oedd hi. O, does dim peth fel anghenfilod. Dim ond dy ddychymyg ydyw. Mae'n fy nychymyg i. Nid yw anghenfilod yn real. Beth hoffet ti wylio? Efallai rhywbeth am anifeiliaid. Wow! Mae Dad ac Aled yn gwylio'r teledu. Gadewch i ni gael hwyl. Aled, wyt ti'n clywed y sŵn? Wyt ti'n gallu clywed hynny? Na, Dad, dim ond y ddychymyg ydyw. Wnes i dy ddychryn di. Dim ond fi ydyw, Dasha. Edrych ar y llanast yma. Mae'n ddrwg gen i, hogiau, byddaf yn eich helpu i lanhau. Nid yw anghenfilod yn real. Byddwch yn ddewr ac yn aros yn gryf, a wynebwch eich ofnau. Gallaf ddewis beth rwy'n gwylio. Cyffwrdd â hi! Cyffwrdd â hi! Cyffwrdd â hi! Beth ddylwn i ei wneud? Dydw i ddim yn gwybod, Alex, beth bynnag. Fi yw Hilg. Beth? Sut? Na, na, dim hwn. Un nesaf. Cyffwrdd â hi! Cyffwrdd â hi! Cyffwrdd â hi! Hoa, Alec yw Flash nawr. Rhaid i mi redeg. O, o, mor ben. Ei, ei! Rwy'n mor flinedig. Gadewch i ni wylio ffilm. Na, Alec, rho dy ôl i mi. Roeddwn i'n cael hwyl. Na, Eia, rwy'n hoffi'r ffilm. Mae'n eich bai chi. Ewch i wirio. Na, mae oherwydd chi. Felly ewch chi. Ceisiwch yn galetach. Ishefil, dydw i ddim yn gwybod beth i'w wneud. Efallai y bydd hyn yn ei ddeffro? Mae gen i syniad. Ishefil, ni weithiodd. Le! Fy mhen! E! Helo, Spiderman. Ble ydw i? O na! Mae angen i mi fynd yn ôl! Na, na, Spiderman, arhoswch. Ydych chi'n llwglyd? Hoffech chi popcorn? H-beb! O! Mae angen i mi fynd. Arhoswch funud. Mae hwn i chi. O, dydw i ddim eisiau hwn. Rwyf am fynd yn ôl. Ei Trefel, dydy e ddim yn hoffi. Beth am hyn? Na, dywedais nad wyf eisiau unrhyw un o hyn. Rwyf am fynd yn ôl adref. Rwy'n gwybod beth i'w wneud. Dewch gyda mi. Beth? Spiderman, ceisiwch y car hwn. Yn wir, ie. Na, mae'r car hwn yn rhy fach, na. Spiderman, ceisiwch y sgwter hwn. Na, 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 ddim yn addas. Spiderman, peidiwch â bod yn drist. Ceisiwch y car hwn. Iawn. Opsie? Opsie. Nid oes dim yn gweithio. Mae'n iawn, Spiderman. Cyfle olaf. Hwyl, Spiderman. Gadewch i ni gael gwared ar y teclyn rheoli hwn.